Pinagsinaan lagip, pinaglabas, kalma na lubong ta, napuan na ragsa. Unak no di ang patingga, ngem napuan dayang panagin kung una. Dagita ikikita malunagin natirig na amang ite nagpay dumaasegan padyenak adika pulos linipan di kalinaksit dito'y pusok kenrik na apay ngatan adikan malipatan apay ngatan adikan maadaywan unay siyakay inkapas pasaktan unay adan sa palinga ipang pangruna. Dagita ikikita lunagin natirig na amang ipe nagpay dumaaseka padyenak adika pulos linipan di kalinaksi dito'y pusok kenrik na apay ngatan adikan malipatan apay ngatan adikan maadaywan unay siyakay indapas pasaktan unay adan sa palinga ipang pangruna apay ngatan adikan malipatan apay ngatan adikan maadaywan unay siyakay inkapas pasaktan unay adan sa palinga ipang pangruna unay adan sa palinga ipang pangruna. Naglagi pen kuma daytoy araraw ko tasika di ipatpate ko tapnon maiwaksin panaka gulib mo tapanunod mo kinlimdo padyenak kuma sikati amin ko tapnon sika kensiyak ang ragsak ko ikariken ka nga ipaay punto nasudi akarayo laglagi pen kuma daytoy araraw ko tasikan di ipatpate ko tapnon maiwaksin panaka gulib mo tapanunod mo kinlimdo padyenak kuma sikati amin ko